Arui hi JNIMS wui COVID 2 ICU li ishāva kala iwui apāli treatment zatda khaleina. Khanini ventilation support li pamlaga chotlāk eina ngahāda khaleina. Hiwui COVID ICU li rālaga chungkhameina 90% hina vaccine makakhui patient ngasāsāya. Chieina phaningunglāka ithum hi, ila zangda vaccine hi kahāng nganālaga kaphaisānisi kajiva, ithumbing hi hiyākha machotmara kaji hi phaningkhuiya. Ishāvālila chotlāk eina leifada lei, hili katonga yangvālaga khangashei, khak masuirarla pamda khalei hi mayangrarmana. Chieina ila zangda kala iramnaobing katonga vaccine hi khuihaosa. Kala ithumli hikathā hiyākha kachot hi maphungkhavai kaji hi, hili pamlaga, ICU hili pamlaga, ishāvāli ngahānmamānlaga, pao hi hāngngailāk haoda, share kasāna iwui experience. Ningshilāk haira. Yāshikavaiya iramnaobing, arui atam hitharan JNIMS li ithumna khipāli ngakaorarleida makti atam chitharan, Doctor Soringam amashana rālaga, hithāda shimkhurwui khavāt mavākashung, maphaningkhuikharā atamli rāyangkhanmi atam theilaga ningshilāka. Arui atam hitharan imashā iwui aming Rainisan hoya. Imashāla District Level Officer wui Informatic Officer akha sāda pamda leina. Arui hi ithumna COVID 2 li ngahāda leiya, ishāwo, awo Thangmei hoya, Paorei wui eina. Ina yaruili hāngngaiva, ithum hili tarik 9li rāzanga. Ithumna hili ngasopammānda, kazāt ngahānmānda, mirin manglā kasui shimānkahai tarākha samphanga. Aruiruila ishāwona pamda khaleiwui, khongnai hili pamda khalei amashāla kasui shimānhaokida shimli phungkhavai hotnāda khalei, sāda khalei atamna. Atam hitharan ishāwona vaccine kaphaisāhaokida ithumna ning khalum eina, aja maningla akhama kharai samphanglada ning haklāk eina raida khaleina. Vaccine kakap hina kahāng thāla mai, kazāla zāsālapai, kaithāsālala ithumwui mirinli ithum kazā kahai atam chitharan tarākha kankhami kala phākhami hi theishingkhui, theikhuilāka kaji yarui saikorali ina shākhi sāngaida, arui atam hitharan ina pānzā khuilaga nathumli chitheingaina. I Hungpungnaona, iwui aming CM Joy hoya, i Meitei Tampakli missionary sāda kapamna. Harvest team chi ina haokaphokna, aruila chi zatda lei. Chieina chi pāshuk mamānda leilakha, ili hikathā kazāt hi, corona COVID-19 hi samphanghaoda i kazāhaowa. Chieina i ridava, ai, COVID hiya, vaccine hiya makapmara, hi kapakha chip sangmilaga number 66 shokki kaji da ili ngasotnaobing khani kathum hāngraida, ya, isākha makapmara da, mibingli makaplu, makaplu da ila hāngsai. Kha ara akachang chi, khamashung chi i zangtheikhui. Kaja, chili ina August 29 eina thuilaga September tarik 30 eina tangda i ICU li pamma. Kapam hili iwui chi seihā sālāk haowa. Chieina i zamkhorla mangsā, ganjala seisā, chiru perila seisāhaoda, chiwui sākazāna da iwui lungs li kachungkha sāzāhaowa. Chieina iwui chikathā kakazā mi kachungkha thihaowa. Kala chikathā wui eina raikashok hi mi machungthuwa. Kha ina Vareli ningshilāka, iwui vang seihā sākhami kachungkha, telephone eina seihā sārākhami kachungkha, ina tui mamatuipailala pamma. Kala chili kapam doctor bingnala saklāk eina yangmiya, saklāk eina serious lāk eina khuimilaga ningsanglāk eina sākhami vang, chili kapam doctor binglila ningshiya. Matailāk eina ramnaola sāhao, shimkhurla sāhaoda, ishi Doctor Soringamli tarākha ningshi. Ningsanglāk eina mathingasak phalungmara kajiwui ningphun ningrin eina mathāsak eina yangsangkhami aman kasak chi, Varena ali, awui shimkhur preivali sokhami tāshungranu kajila hāngngaiya. Kasāda ina kazāda khanangda leikha tamkakhui chi khikhala jila, vaccine kaphaiya mibing chi athumla kazāya, athumva zimiksho mati phangā tharā pamlaga shokhaowa, raihaowa. Kha makaplāk kaji ithumbing chi, iwui ngalemlila, Wuishong bida khaleiya mi khani, Yashong bida khalei mi khani da, mi mati chi thihaowa. Ya, ila thihaonika, ila maringnika, khaksui hi chotnā haira, kashak kazāla mazāpai, khaksui masuipai, da kachot hāngkhavai maleimana. I preivali na, preiva jo i chot changkhat haira, chieina nana Vareli seihā sālu. I, nana, nawui ning kaphaningli, aya, chotnā haira, khuithuihaolu jiakha, chi seihā sālu. Kala makhuithuipaimara jiakha, nawui kachikatta seihā sālu Vareli jo. Kaji kharing kathi khaniniwui pangshapna Varevamangli leiya da ina ali hānga. Chieina Hezekiah Bible chi ana pālaga, i chaplaga hānga. Hezekiah li thihaora da leikasāwui eina ana phākhovak ngaleizanglaga seihā sāya, chāda tāda Vareli ngakaowa. Chieina sāmilaga 15 years, zingkum 15 ngarumsangkhami chi, i preivali tui chi ning chi kasakmida hāngkhami iwui ningli phākhaowa. Kala mi kachungkhana telephone li seihā sākhamili, ya, Uncle Joy, O Joy, Amei Joy, mi Meiteinao mavareshi, mi thingthing shimānda khalei chi, ithum mazatram kho, nana zatda khalei kho. Chieina na makhaning kachot shokhaiakha, ipāna zatra khalei, Varena nali ringsakranu, phāhaoranu jo jiwui seihā sākhami katonga kachungkhali i samphanga. Amang kasak kachungkha samphanga kha, kachot chi hāngkhavai maleimana ina. Ashiwui corona, choli tan chu che. Covid. Oh. Covid center li kapam chi. ICU. ICU li kapam chi 30 days, kala chest ward li 17 days kapam kha i shokhaira. Shokhaira arui ina hāngngai pao. Leikashi ngasotnaobing, ramnaobing, ojā horanbing, ngasotnao horanbing, awo ani, uncle aunty horanbing, i katongra, i zibungra horanbing. Vaccine hi kaphaosa jo, kakapna phāmeira. I arui arui kapngai kahaina, kha doctor na after 3 months, kachāng kathum thili na kapnaora kho jida, i ngaraida khaleina. Hiwui kachot hiya, ina zangtheihaoda, ina zangphunghaoda, iyana khangateili hithāda makazāngasakngaimana. Hiwui vangna thihaowa kaji chi aman makhaleiya, chukkhamaja, mavākashung mathangkhamei atāhaowa chieina sāpaiakha ithumli vaccine hi kapsāhaosa. Ramnaobing ithum mi kachungana maningmana, kashunglāk kahaila maningmana, mirin chotlāk eina okthuirālaga, hi khamakhaning hili mahengsang chi masāsa. I mahengsang kasā, ngakashi tingting kahaiya mi akhana, ina no jiakha masākathāmara kaji, association na akhana hāngla sāra jiakha ipāna makhamkapai, i ngasotnao khamashi chi katongana ili thei. Chithāda sālala ina chikathāwui eina ina phaningkhui kaja, hiya phāralamo, hiya mashunglamo, hiya kapralamo kaji, arui iwui phapkatāna, iwui theikakhuina, iwui khamayāna, chieina leikashi ngasotnao nathum saikorana, ina hāngda khalei hi, theikhui kahai chi kahāng kho, samphang kahai chi kavao kho, kala machukkhui kahai chi, i phālāk iwui wuklungwui tui chi nathumli vaokasangna, vaccine hi kapmiserlu, ila kapra, makapmara da kashi tingkahai, i kaphaora da wuklungli welcome sāhaira. Kachāng atam chi marāshungranu thuda khāngda khalei kasāna. Ina ithum saikorana Vareli shitsanga, ithum saikorana Vare shitsāra, kha okathuili doctor bingna, kala sarkarna khuikashok phākhavai chila ithum nganāsa, khuisa kaji hi ina aja kazing hi, hi hāngngailāk eina sāki kasāna. Thank you. Iwui ming Pamgi Luijuihai, leikashiya ramnaobing, atam leilaga, aihon vaccine kapmisāhaowa, hithāda mazatngai katongana atam leilaga vaccine kapmisāhaowa. Hello, ngasotnaobing. Hāngluishit haoga, Covid wui matangli. I Doctor Kasongnung Soreingam, JNIMS wui eina. Arui nathumna atungli yangkahai testimony kala shimkhurna testimony khami chi kathei kashāla samphanghairara. Arui arui hi ishiwui JNIMS Covid ICU li mi magawui ngachaili Tangkhulnao hi tharuk leikasāna. Aya akha kānthuihaida arui arui hi phangāli, phangā pamda khaleina. Chiwui hili aruila serious sālāk haida kānthui kapaiya condition li leida khaleila zangda leifui da yang. Chieina ina katonga ngahān athumli ngahān khen tharanli athum hi arui eina tangda vaccine ashi tharuk katonga khipākha makaprangmei. Kala khare kharelila admit rāsākahai, kala kānthuikahaiya ishi Tangkhulnaobing khipākha vaccine makapmana. Arui eina tangda ishi Tangkhulnao thikahai hi shākha kashung rāda leida. Chieina ara vaccination vākhui rāhao, hānglu jiakha vaccination hi kakap hi darkar sāphalunga kaji hi i hāngngai. Chipa chiva vaccine kakap eina makakapwui difference hi kachungkha lei. Vaccine kaphailaga positive sāhaiakha chipa chiva mai positive sāsālapai, kha athumva mild, moderate, early moderate eina thāda, aning hān eina, mathālāk eina pailāk eina ngahā kakhui hi kachungkha samphanga, kala serious kasā kachungva hinava non-vaccinated sāra chang, chieina vaccinated, totally vaccinated sākahaiya mi pa chiva hardly ICU li kharā mangavāmana, severe sālāk eina makazāmana. Chieina arui arui ina shānkhuilu jiakha Ukhrulwui eina kala Kamjongwui eina ishi Tangkhulnao mang eina mi tharuk pamda khalei hi reason akhava hi marāva kajiva, hina kajiva, Ukhrul eina Kamjongwui vaccination rate hi aruila Ukhrulli 24%, kala Kamjongli only 20% himang leida khaleina yang. Whereas district khangatei Jiribam kathā, Imphal East West kathā hiva 100% kapkahaila zanghaira, kala Imphal East West li 84, 85% hi kapser kahaina. Chieina Ukhrul eina Kamjong hi one of the lowest India wui 1700 district wui ngachaili Ukhrul district, Kamjong district hi lowest li zangkahaina chang. Chieina leikashi ramnaobing, vaccine kakap hi phāphalunga kaji i hāngngai. Hi kakapwui difference hi kachungkha leiya. Chieina kashap eina tangda hithāda testimony khami hina akachang masāhaila nali marāshokranglakha, nawui shimkhurli marāzaranglaga, hikathā hi marāshok khavai nana kapkhami phai. Mai, kachikathānava against Bible, against religion, hi vaccination hi against religion maninglākmana, hi against Bible lila makapisanglākda leimana. Chieina nawui personal right, personal freedom chi malai sāhailakha, nawui responsibility for your family, for your society kajiva hi phaningmilaga yaruili ina panglāk eina request sāngai chi. Ishi Tangkhulnaobing vaccine hi kapmiser haosa kaji hi hāngngai.